Nyob zoo, nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua txhua leej txhua tus. Hnub no ces yuav los muab ib tug npua coj los tseev, yuav muab nws ntxuav es ib chim muab ci noj no. Twb muab luam tag lawm yuav tom tab laj. Neb nkawd yuav tom tab laj los ces ib chim tsaus ntuj muab ci rau phauj Ntxawm thiab yawg laus thiab pog peb noj na. Hnub no ces phauj Ntxawm thiab uas yawg laus thiab pog lawv kuj los txog tsev no thiab. Es xa pog los tsev no ces yuav ci ib tug npua noj no. Los koom peb thiab saib peb na, muab ntxuav ciaj ib pliag tso mam li coj los uas ua. Ntxuav ua ke kiag yeej paub kawg lawm. Txav deb koj niam. Koj tsis txav yam. Taug npua puas yog? Taug npua. Yog tav puas yog lawm? Ceg npua los? Ceg puab thiab taub ntswg npua, taub ntswg yog tawv xwb thiab ceg ub no xwb. Thaum muab kuam tag ces muab ntxuav ib pliag ces muab ci xwb. Sab no yog ncej puab npua nyeg na, yog me nyuam npua xwb os, yog tus no na los yog tes na. Sab tes os. Sab tes ho. Yog kawg me nyuam npua. Me nkawd yuav cov tawv taub hau thiab cov lub khaub khaum taub hau ntawm no coj los ci na, cov pob ntseg thiab cov tawv thiab no ces yog yuav coj los ci, ho lub taub hau ntawd ces yuav coj los hau xyaw ntsuag xyoob qeeg peb noj. Phauj Ntxawm thiab yawg laus nkawd twb tuaj txog ces peb ho los noj tej no thiab. Peb noj su tag mas tes diav ntau kawg li, ob phiab tes diav diav. Yog, ua tsuag tsuag ko ces ntxuav tiag. Ua zoo zoo mas. Koj maj mam muab rab riam coj los de cov plaub ko tawm na, thiaj li huv muab plaub es. Ua tsis tau huv ne ces yus mam li ua yus thiaj li huv. Tsis yog nws ob leeg nkawd tsis ua. Es cov tawv no ces yog muab ci los tus yam. Ib chim peb muab ci noj yom. Ib chim taub hau npua tsaws thiab. Tus yeej ho los plhov tus nplaig. Tus nplaig npua ne kuv ces ntshe kuv cia li muab ntxuav ntxuav hau noj xwb. Es nplaig qaib ces laws kiag ne tus yeej yom. Ces yog cia kuv ua ces kuv hau tib tug dawb paug ko tiag. Nyab, tus no yog tsi na? Nplaig npua niam. Saib na nws. Ho yog kuv hau luaj qhov ntswg ces kuv cia muab qhov ntswg txhoov kiag hau thiab xwb. Tau paub hau dua ne. Es tus yeej cov ko ces yog cov kauv no los? Cov kauv nws noj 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 ces nws khub cov kauv ko. Thiaj coj pes plhov kom laws puas yog? Sib hlais tes na. Tus yeej hais tias rab riam tsis ntse, tseem tseev noog muab suav tes thiab puas ntse na. Tib suav cas tseem ntse luaj thiab ne. Cas tus noog ho tsis ntse. Phais noog tsis to li, sim muab phais tes seb puas to, phais tes ces to ntag. Li ntawd mas thiaj tias sim riam no tus yeej yom. Sim saib riam puas ntse ces sim, tus yeej sim thiaj paub ho. Lub pob ntseg npua ko mas loj tiag tiag. Saib ho. Saib pob ntseg npua soj. Tus yeej ho los muab cov pob ntseg npua no hlais es ib chim muab ci noj. Muab ci, ci ces ib chim, phob ib chim ces ci cov no noj pis maij no los. Pob ntseg npua mas ntxim qab tshaj li puas yom? Es noj zoo li tawv npua los? Cov no ces yog tawv taub hau thiab nplaig npua xwb, tsis muaj ib qho ntshiv li yom. Cas cov no nws ho tsis zoo li cov tawv, daim tawv npua kiag los yog muab ci na. Nws qab tau tsis muaj roj los? Tsis tau noj dua li. Ub, muaj yoov li. Eb, pes yuav nab kob no los? Ua zoo hlais tes na. Muab luas tag ces me ho los muab wb es coj pais ci na, pais ci tos ob peb tug phooj ywg tuaj ntaus tiv qaib thiab ces tuaj noj ua si los me, puas yog me? Lawv muab ci tos thiab lawv puas tuaj yom? Puas yog? Tsua muas. Cov no ces yog ci tos Tsua Muas thiab. Tsua Muas yuav tuaj haus npias ua si los yog tuaj ntaus tiv qaib os? Tsua Muas yog tus hu nkauj a. Tsua Muas yuav tuaj ces cov no yog pob, cas kuv loj hlob no tsis tau noj pob ntseg npua dua li. Me koj puas tau noj? Muab rau tsuag tsuag thiaj li, muab wb tsuag tsuag no ces coj pais ci. Ntxawm nqaij tiag lawm. Daim ntawd loj loj ces ci tib pliag tas. Coj tsuag tsuag coj pais ci. Tsis zoo ua li puas yog? Xav muab noj nyoos. Kuv twb ho los muab cov nqaij npua no ci ntawm no lawm ces ib pliag no ces siav lawm, tseem tab tom txhiaj txhiaj tas zog xyov tau ntes tsis tau tig seb saum twb daj daj los twb pib kub hnyiab lawm lauj. Kuv tseem me ntsis me ntsis no rau peb saib tag ces kuv yuav los tig cov no thiab. Os, hlob Tsua Muas tuaj lawm. Hlob Tsua Muas tuaj, hlob Tsua Muas yuav ob phem dej tuaj, tuaj tham hauv dej no, tham qis dej cov hauv dej rau. Pab los, koj niam, koj pab tig uas no cov nqaij no ho, es tsuas kuv sim tso ib teg koj pab tig no yom. Mus plab li, koj tsis thwb kub hnyiab os. Ua, dab rhuv li. Qab tiag tiag, ib pliag no ces siav kiag tiag. Dab rhuv, dab rhuv, dab rhuv, dab rhuv. Kuv ho muab ci ib pliag no tau kub kub twb daj daj no yog. Tshaj plaws li os. Yog koj twb tig sav? Tsis tau tig puas yog? Kawg lawm. Rau siab ntxeev koj cov nqaij thiaj tau noj na. Ci lub pob ntseg loj loj kuv noj na. No yog tawv npua teb ces ib yam nkaus kiag no, tawv npua teb yog qab zog. Tawv npua teb cov txawj txawj ci ces kuj ci tau qab qab, noj qab qab. Tawv npua teb mas cov cuab cov tub tuab ob nti mas thiaj li os. Pob ntseg npua caws tas li os. Kuv ntag, ib pliag ces haum ntag. Ces haum ntag kuv twb. Ci ntxiv. Tau. Sab ho. Ntxim qab tshaj, daj rhuv xwb na. Cas neb tuav rawv tau dej xwb na. Muaj roj dhau puas yog? Ntxim qab kawg, lees tshem tias kuv thaij daim duab soj. Ntxim qab tshaj plaws. Neb muab tua ces luam ncaig tuag tas mas. Neb twb muab thuam los? Puas tau siav? Siav, nyias nyias xwb es. Cov ko ces tsis tau siav los? Rov qab muab ci. Rov qab muab ci. Tam sim no ces twb sib sim rau mov noj lawm, twb rau mov noj lawm. Es ua tsaug thiab tso siab ntau rau txhua txhua tus uas kuj muab lub sij hawm los puag thaum kawg no los caum saib saib thiab es zoo siab tshaj plaws nawb. Es peb mam li sib ntsib dua lwm video tshiab thiab lwm daim nav tshiab os. Ci npua, twb tsaus ntuj lawm mam li tau npua noj. Txiv ntxawm los ces lawv noj sab nrad tab sis cov poj niam noj hauv pem no. Ces kuv los tsom hais tias peb noj nqaij ci thiab ua nim no ntsuag xyoob qee hau xyaw nqaij npua na. Ua tsaug ntau.